Eh. What up, man? My name is Nutwazi aka Mdibo Fedzi. Zvanga zvino kuchita zvanga zvino gina musi apa. Eh, zwi khou ita ndi khou vhona crew ke la fhala vha khou dia vha khou dia vha khou bokota vha khou bokota. Ndi mubikutoni na musi eh ndi Mdibo Fedzi. So eh director wanga khou vha khou ṅwanda kha litshilo mutondwana. Avha ndi vha cameraman. Eh Sound! eh ke vhala vha khou fhira ke vhala ndi khou vha vhona ke vhala eh ndi makhadzi wanga havhaḽa muthu ndi vhone vha khou nṱanganyisela zwa mdzhoḓo na mina mina zwoṱhe a si khou tshibeli o kona kukhaladzi kwanga u khou mbona ndi khou baleliwa u khou zamela zamela uri at least ndi wane vho muṅwe muthu kukhaladzi kwanga uko eh zwine ndi gai ndi khou ḓa nda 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 dzhia ya sa Ḓowela. Abe ntshi amba ḓo khou ḓena hafha thi. Hmm? Tshiṅwe tshifhinga na tshi amba ḓo tshi khou ḓa ngeno. Yeah. This is Tara Tora in the building. You know what it is, eh? Tara Tora is in the building at the street. You know what it is. This is how we do it. Netwazi ri khou shutha music video. Music video wa Netwazi zwa nga zwi lugi ya. Yeah. Zwa zwi luga. Zwa nga ah zwa nga zwi lugi nazwo vha zwi khou konḓa. Netwazi khou amba. Sound. Sound. Yes, we are waiting. No, in action vhone vha khou move na vha khou move. Nṋe ndo pfa nga vhone. Yeah. Vhone ne in action vha ḓa vha khou vha vha dress nga murahu. So be in dange. Imani hafhano. Hey, bro. Ne. Bana, U ḓo ya hafha live. action nga mala soti.